Ndikakupaseni moni Amalawi nonse mamawa walero pa 13 January 2024. Chaka chimene tidachinena mbuyo mukuti chikhala chaka choopsa kwambiri. Chaka chimene chiti chiyaonese Amalawi. Chaka chimene anthu ati ayaluke. Chaka chimene anthu sazachiyiwala 2024 chifukwa kuchitika zinthu zimene Amalawi saziyembekezera. Ndipo ife onena ife maprofeti mane aneneri ife tidalonjezapo kale ndikupangira ulosi wathu kuti Amalawi konzekani mu chaka chimene chicha 2024 chifukwa muona kipingo mbonaona kapena tinene kuti mbonaona za kipingo zimene Amalawi simunaziyembekezere. This is Bon Kalindo, the DC, mwana woopserapo kwambiri, the most deadly and dangerous child, mwana wochokera kwa Njeza, president wanthu osauka kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first. Ena eserapo kuchita imiteti koma sanakwanise. From T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Central Africa. Yona Anathawa kupita ku Nineve kuti akalalike. Osaziwa kuti chombo chimene anakwera chitafika pakati pa nyanja chinayamba kumira. Ndipo anthu amene anali m'boti limeneli anaziwa kuti kumene tikuchokaku kunali bwinobwino, koma Yona atangokwera mu boti limeneli ndiye boti linayamba kumira. Pa ichi anthu anayamba kumataya zinthu zawo zimene anatenga kumatayira mu nyanja ndi cholinga kuti aseve miyoyo yawo. Tikunena tu Yona wapa Assemblies of God atathawa kukalalika ku Assemblies iko anathawira ku Nyasalande. Lero ziko la Nyasalande layamba kumira chifukwa cha Yona atakwera mu chombochi. Yona amene anazozedwa ndi Mulungu kuti iye azikalalika anasankha kuti iye athawe ku Assemblies of God apite azikadya ndalama. Lero mwaliona ziko la Malawi layamba kumira chifukwa cha Yona. Ndipo zimene zikuchitika m'Malawi muno kwa inu amene mulibe maso achiziwiso, amene simmapemphera, muziwe kunena kuti Mulungu akulankhula, Mulungu akukulankhulani pansi kunena kuti abale anga muchombo chanucho chakunyasalandecho mwakwera Yona wa ku Assemblies of God amene anathawa kukalalika. Ndi chifukwa chake lero Amalawi mukukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Amalawi tikukumana ndi ziphinjo zimene chiyambirenicho Yona asanabwere kuchokera ku Assemblies ziko lili nkayenda bwino, ndipo chombo chathu anthu ankayendapo bwino nawo lokana apita kulikoma, napita kukaronga, napita kuja kumangochi mu nyanja mokhamoka, chombo kapena sitima osalowa pansi. Koma lero talioneni ziko lamba kulowa mavuto amene tikukumana nawowa. Inu opemphera tapempherani. Soka ilo ku Malawi kuno wonse opempherazo nawozo ndi okuba. Ndipo tikuta kuona ngozi yayikulu m'machalichi osiyanasiyana ngati ku Planta Synod.
kumene kwasowa 2.1 biliyoni kuchokera kwa anthu opemphera. Chikhalirenicho akhristu akupereka ndalama za nkhani every Sunday. Ndipo usogoleri umene walowa ku Blantyre Synod pano uli pa mavuto azaoneni ngongole zochuluka. Anthu opemphera atazomora 2.1 biliyoni imene ili unaccounted for. Ndi chimozimozinso muno Malawi, Yona atathawa kwa Assemblies of God akaona ngati apanga zinthu zooneka mmene ankaonekera nthawi imeneyo, ankaoneka ngati iyeyo ndi wanzeru Yonayo, koma lero dziko la Malawi lili pa mavuto. Motero kuti nthawi zina ukamamukumbira nzako zenje umagweramo wekha. Nthawi zina kukhala ndi mtima wankhwinzi usaone ngati ndikuchenjera. Zulo tuboma linali pampanipani pa 12 ndi siku limene Jaji Kapindu anapindukadi. Chifukwa anthu atapanga mafilimu awo osiyanasiyana kuti apondereze chilungamo. Chilungamo chisayende ngati mazi, uja amatchedwa Jaji Kapindu anangopinduka ndikulamula kuti zimene zikulesedwazo zibwere ku khoti. Ndiyetu kunali kutuluka thukuta. Kwa nthawi yoyamba anthu kumatuluka thukuta mmano. Akuluakulu ndiye anali mu State House mu atazisekera kuchokera mamawa kuti amve kuti kodi kumene kukukhala bwanji. Pamene potu zimachitika zana lache lija sapano wamkulu weniweni Zimayi wa Matama atakomoka ku cabinet meeting. Atafusidwa mafunso okhuzana ndi ija imatchedwa kuti East Bridge komanso Bridge Foundation. Ifetu apa chikamwa ife tinanenapo mbuyomu kumanena kuti East Bridge musanamizidwa abale yanga ndi kampani ya madobadoba akonkuno ku Malawi. Bridge Foundation iyi yatengedwa ndi anthu amene swali madobadoba ndikukumana ndi madobadoba akuno ku Malawi, ndipo programu yawo ndiyobera makobiri boma, koma anthu ankaona ngati ine pano ndine wapachikamwa. Ndipo ndinkanena ine kunena kuti mmodzi mwa anthu amene ali mu Bridge Foundation komanso East Bridge, kampani imene ikunamiza Malawi kuti ibweresa kunofetereza, amakhala pa chitipi, koma Malawi sana ndikhulupirire. Lero tumwaziona nokha amene ndi maso kunena kuti Zimayi uja anakomoka zulo, zana lache tinene choncho anakomoka. Komanso zuloli akuluakulu ena ochokera ku ame, ena aku State House anakakumana ndi Yona pa State House pa Kamuzu Palace, pamene anazisekera mulumu kuti amve kuti kodi ku khoti ziyendako bwanji. Zenjero mukumbiramo wina umagweramo wekha. Mbuyomu tinakhala tikutulusapo maaudio manena kuti mwanayo akukana, akunena kuti iyeyo akamfusire ya bwana ache ndi amene aziwa umboni. Lero aboma kuzera ku ACB komanso akuluakulu ena akuame ankakaniza kuti madocuments asapite ku khoti atimuliza sensitive. Ulemu wanu tu Kapindu, ulemu wanu. Chifukwa muziko lino la Malawi muli nyasi zoopsya. Muziko lino la Malawi muli katangale. Muziko lino la Malawi muli usataniki. Ndipo tukufuna majaji ngati amene wawa ndi amene ati aombole ziko ili la Malawi. Chifukwa akanakhala anthu ena akanalolera kuti apapa chilungamo chisayende ngati mazi timutetezepo munthu wina. Ife Amalawi chimene tikuyang'ana tilibe nazo ntchito kuti khaya iweyo ndi vice, khaya iweyo iya ndi president, tikungofuna tidziwe chilungamo. Ndipo madocuments amenewo abweredi ku khoti kuti Amalawi aziwe kuti kodi ana aba ndalama zathu ndi ndani. Nthawi zina umazasema chinyawu kumusemera nzako kuti iweyo ukaoneke ngati ndiwe wabwino, osaziwa kuti ukuzipweteka wekha. Nthawi zina umazaziyamba zinthu
ndikumaza chita nazo ligreti. Kodi izi mkazi yambira chani ine pano? Nthawi imene jani andiloza ndindale. Bon Kalindo. Zachitika zulozi lichimozimozi munthu kuyenda wapasi ndikupunthwa ulibe makobiri chikadabo chakuphasi chala chachikuluchi ndikuchoka komanso nofu chazo ndikutemeka koma ulibe makobiri ukuyang'ana magazi ako akukha pasi akapindutu mulandire ulemu wanu. Cheyona munathawa pasembwezi. Koma ineyo ai kawakaezi ndipo ine likanakhala kuti andisinikanabadira kuno ndipo ine ndimachita kumva nkhani imene ya activism kukoma ine ndimamva kukoma chifukwa inetu sikuti ndinangozuka iyayi koma anandituma ndi Amalawi izi sindinaziyambe ndekha iyayi mtima ofuna unalipo koma Amalawi ndi amene anandilimbikisa pa ichi nkhani imene iyo imira Amalawi pa chilungamo sindingayisiye olopatavuta patatani ine Amalawi ndili nanu wo pakana 2025 ndipo wina atabwera kuninyengerera motani kuti Kalindo inu siyanizi ndizanena kuti sizingatheke chifukwa pakali pano Amalawi ochuluka kuchokera kunsanje paka kuchitipa nkhotakota mpaka kunchinji tikunena pano Amalawi akuzunzika kwambiri mmizimu anthu ayamba kudya mango soka ironso mangowo akutha sitikudziwa kuti kodi mango akatha Malawi sakadya michenga Malawi sakaphika mitama ndiponso mitama ngati ingapezeke ndi mwayi waukulu lero tikamakuona nino andale muli pikitipikiti kumathamanga kumanena kuti mufunanso muwine 2025 ine ndikunena atu inu Assemblies of God MCP tonse alliance zimakhala zodabwisa kwambiri kodi chimene mukufuna ndi chani zimene mwabazi sizinakwane chifukwa tu akuluakulu ndiyetu mwabatu pena pache muzikhala ndi chisoni kuti kodi mmene ndaberamo olo mulungu mmene akundionera akundiganizira bwanji chifukwa Malawi muno ngati kuli period imene ndalama zaphweka ndiye ndi period imene ya Yona Assemblies MCP tonse alliance ndiye kwabedwa di ndalama ndipo ine ndikangomva kunja kuno kuti anthu ndi osusuka akaona ndalama ndaonera mbado umenewu ndaonera chipani chimenechi ndaonera boma limeneli chifukwa anthu ndiye akusolola mmene angasolole ndipo akuchita kuba mwampikisano wina akaomola ku 26 biliyoni wina 2.1 biliyoni wina kumadabwa kuti kodi abale ndi chani abale inu ndi chani ndipo 2025 kukhala zinthu zoopsa ndipo anthu ena aphana chifukwa chothamangira maudindo kapena kufuna maudindo ine chimene ndaphunzira ku dziko la Malawi ndionena kuti ngati ifeyo Amalawi sitipemphera patokha sitigwada m'maondo ndikulipempherera dziko lathu ili dziko ili muiwale silizapangika china chilichonse chokhuzana ndi chitukuko ndi chifukwa chake ifeyo Amalawi first gulu limene ndilomenyera ufulu sitikupanga nawo zaphada ife tayima nji ndinu Amalawi ndipo tikunena kuti palibe ngati ineyo palibe zokayima UMP pali ine pano siningayimeso UMP pali ine pano siningapangeso zandale koma ntchito yanga ndi azinzanga wonse achina Ntanyiwa achina Mphepo achina Masauko achina Salo achina anzanga wawa akumangochi achina Salabada
onse amene tikugwira nawo ntchito, achina Pongolani, achina Ulemu, tonse tikuyima nji ndiye ino Amalawi kukuuzani zochita. Ndipo timenya kampeni nafeso yokutetezani inu Amalawi, inu amene muli mgulu lathu losauka, chifukwa anthu osauka tagwirisidwa ntchito kwa nthawi yayitali. Ino ndi nthawi yonena kuti tsopano dziko la Malawi kwa nthawi yoyamba anthu osauka akavote munthu amene iwowo akumufuna, amene akudziwa kuti mapeto ake awombola dziko ili. Lero tikamakuuzani Amalawi kunena kuti andale ndi anthu okuba, tikunena pano posachedwa pompano MCP imene imasowa ngakhale njinga yakapalasa. Tikunena pano MCP ili ni magalimoto opsa opambana 200. Dziko lonse lino tuma pickup Toyota Malawi. Ndikukuza ni magalimoto odula. MCP imene inkasowa olo 2 tambala. Tikunena pano yapeza 77 billion imene akuyambisira wairesi yawo yokuti aziba ndalama kuzera mmakontrakti ambomamu, maadiveti ndi zina. Motero kuti mukamaona mawairesi ena akuthesedwa muno Malawi, musadabwe iyayi. Kutero kuma wairesi ena aja akuthesedwa chifukwa kukuyambika wairesi ya MCP. Wairesi imene afuna panga paralelo programu nthawi ya zisankho izi zikubwera zimene ma constituency yake akhale 229 mu economy ya dziko lovuta, economy ya dziko losauka, kukhala kwa nthawi yoyamba 229 constituencies. Ndipo Amalawi mukuyenera muvale zilimbe. Tikunena pano pali mekanizimu zachitika kale, kutero kwambiri inu simukudziwa kunena kuti tikamanena kuti 2024 chikhala chaka choopsa, kukhala matransfers a polisi, kukhala matransfers amaziphunzisi, kukhala matransfers ama DC, kukhala anthu kulembedwa ntchito ncholinga kuti akachite kava pena pache kuti pazituluka ndalama. Ndi chifukwa chake mwaona ka munthu uja otchedwa Oiro Mwale, Oiro Mwale akupita kuja kumatchedwa ku Reserve Bank ndi cholinga kuti kanthawi kaja kakamayandikira ka 2025 ndalama za kampeni zisavute, kupatulatu zina zimene atenga kale. Kodi tuti kamanena kuti inuyo a opposition muzuke, ma opposition parties muzuke, kunja uku anthu akupanga zoopsa, sikuti tikungonena tu ya. Timakhala kuti ife amene timanenedwa kuti ndife amisala, ndife achamba, ndifeyo anthu mitu yathu yosayenda bwino, opanga madrama ovala aja amatchedwa kuti masiketi, mapitikoti, azimayi koma tili amuna. Tikamanena zimene zija timakhala kuti tachita kuziona, sitimangonena zimene zija wamisala anaona nkhondo. Ndi chifukwa chake lero mwaona aja timanena kuti ma activist akuno ku Malawi. Ndithokoze choyambirira kuti Mulungu ndi wamphamvu, Mulungu sataya wake. Ndipo utatani utazibisa utatani, chilungamo siku lina chimazatuluka. Bon Kalindo watukwanidwa, Richard Mphepo watukwanidwa, Salo wanyozedwa, anzathu Antanyiwa anyozedwa, Apongolani anyozedwa, onse amu Malawi First tanyozedwa pakana kuberedwa mayina. Koma chilungamo Mulungu amachikhazikisa nthawi yache, ndipo chilungamo chimakhala chilungamo basi. Lero mwaona ma activist akuno ku Malawi zimene akupanga pajatu, ine ndikangola kuisa pang'ono kumakhala kutukwanidwa. Koma lero a Malawi Mulungu alemekezeke, Allah alemekezeke chifukwa chilungamo chaziwika chokha. Lero a Malawi sunga apusise munthu tu ukapana chiboda cha nkhuku, olo ukapana banzi, olo ukamaja sima,
koma uzimuyimbira nzako pa foni, nzakoyo amaziwa kuti anzanga ingakhale akulankhula pa foni koma mkamwa mwachemu muli banzi, mkamwa mwachemu wapana chiboda cha nkhuku, mkamwa mwachemu akuoneka kuti munthu uyuyu akumwa nsuzi. Zimaoneka. Ndipo ma activist ambiri kuno ku Malawi, inu Amalawi mukutiziwa bwino kuti activist uwu ndionama, ndipo tinanena kale koma kuti ambiri simakhulupirira. Lero mwaziona mwaziona noka lero mwaziona osamathamanga kunyoza chinthu musanafufuze. Anthu ena ankaona ngati akumpaka Bon Kalindo matope osaziwa kuti akuzipaka okha. Lero anyamuka ulendo osayembekezereka chifukwa cha greed komanso hunger for money. Lero ndi zimenezo. Ubwino wake Amalawi ndi you are the best judges. Ndipo kumene tikupitaku tafuna tikusimikizireni kuti Amalawi posachedwa pompano tikangopeza funding tikhala tikupanga ma press conference othinana. Pali press conference imene ibwere posachedwa pompano imene tikufuna kuti tiauze akupolisi afufuze imfa za anthu onse amene anaphedwa mosaoneka muno bwinobwino muno Malawi. Chifukwa dziko linolo anthu akuphedwa mosaziwika bwino komanso ndi apolisi. Tikufuna apolisiwo auze mtundu wa Malawi kuti kodi anthu amene aphedwa kuchokera zaka zambuyo mukuzafika lero amene anaphedwaponso ndi apolisi apangapo chani. Ife ndi zimene tikufuna kupanga. Kodi anthu amene akuberedwa malo awo kodi aboma akupangapo chani. Kodi anthu amene ndalama zawo pakana lero sizinatuluke za pension kodi boma likupangapo chani. Chifukwa tikufuna posachedwa pompano tiyitanise mademo amapensioniers wonse dziko lonse la Malawi. Anthu onse amapensioni atuluke tipange mademo boma lipereke ndalama zanu. Akupaseni ndalama zanu ndipo pakali panopanso palibe zokambirana kuti wina azimusungira ndalama zoziri zache. Kumanena kuti ndalama zitikusungireni mutenge ujeni 40% 60 tikusungireni. Ndalama sasungirana. Ndi chifukwa chake zanuzo simumasungisa kwa munthu. Ndalama zanu mmakasiya mabanki akuno ku Malawi komanso kunja. Ndiye ifeyo musatiuze kuti inu muzitisungira ifeyo ndalama zathu Amalawi pomwe ndalama zanu mmasunganoka. Amalawi so ali ndi ufulu osunga ndalama zawo. Ndiye tiyitanisa press conference boma liulule imfa zimene zachitika mbuyomu. Boma linene ku mtundu wa Malawi kodi pension za anthu amene anamwalira, amene ena anawo pakana leroli akulephera kupita ku skulu, ena anamwalira ngakhale azikazi yawo akulephera kuchita access ndalama, kodi zimene zimuwapasa liti. Nthawi yonyengererana ndi andale idatha. Amene mukuanyengererawo ndikumakwanisawo akwana. Koma ena ifeyo ndife ana amene tinabadwa aziwindi kwambiri. Ndife ana ovutirapo makamaka ine ndine mwana ovuta. Oti mayi yanga akati asandibereke tikunena pano atapenga misala. Chifukwa ine ndine mwana woopserapo kwambiri. Ndipo wina ngati akuganiza kuti akhoza kumuchita stop Bon Kalindo, kuti akhoza kuyimisa Bon Kalindo, kuti asamamenyere ufulu wa Malawi, iwe nde waupondatu ndipo ukuzinamizatu. Tikufuna tinene pano kuti dziko limene ife tikufuna dziko la chilungamo. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo, aliyense ali pansi pa lamulo. Ndipo makhoti zimene apanga zulo kugamula kunena kuti ena ache kuzera ku ACB kuphatikizapo ACB director amene analemba kalata kunena kuti ndikudwala amene sanapideko ku court. Zimene zozo ife sitikufuna zochita na shield. Kaya ana abayo kandi president aziwike, kaya ana abayo ndi vice wacheyo aziwike. Chifukwa Malawi muno muli chibwana chongoba ndalama chisawawa. Amalawi ndikumankerakerabe kuvutika. Tikunena pano mwadi maki mulibemo chimanga. Tikunena pano muzipatala mulibemo mankhwala. Tikunena pano pa china chilichonse muno Malawi chinayima.
kulibe kumene munthu wosauka angapite ndikukadalirako. Ndipo ngati kuli ministry imene yalephera kwambiriso ndipo osayembekezera ndiye ndi Ministry of Agriculture, imene nonso pano mukayang'ana hierarchy yake komanso ma ministers ena onse ndi Assemblies of God. Kodi anthu atu angotengana achali chiokaoka, komanso nthawi imeneyo mazibusa osungirana ana kuti ine brother ndikupita ku South Africa kumaphunziro aubusa mundisungire mwana, ndi anawo ndi amene amba kuchitidwa gurumu diwotu. Kuli mwana wina wambusa akumuchitanso gurumu kuti poona kuti yo mpata alibe ndi afuna azakhale president mwanayo, mwana wa mbusa nzawo. Izi zangosanduka assemblies of God. Motero kuti siku lina muzakaona dziko lino likusinthidwa zina from Malawi to Assemblies of God country, musazadabwe chifukwa zimene zikuchitika umu ndi za assembly. Koma ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kaya wina afune asafune, kaya umboni ubwere usabwere, kaya mupange mafilimu wanu mutose alliance mo kunena kuti simukufuna kubweresa umboni, koma ndikufuna ndikuuzeni kuti the next government muzalira nyo, muzaona ujeni machidwa kuti nyekwerization muzaziona. Ndipo simunati kulipira milandu imene mmangonamizira anthu ena powaona kuti ndi azipani zina. Milandu imene iyi muzalipira big time chifukwa chilungamo chikungoyenera chiyende ngati madzi, chifukwa mwanamizira kwa nthawi yayitali anthu ena, mwaputisa mavuto kabwera kubweresa mavuto kwa anthu ena. Choncho Amalawi tiyeni tizuke titeteze dziko lathu osalolera andale kumapanga za chibwana. Ndibwerezenso pano kunena kuti ine ngati Bon Kalindo, president wa anthu osauka kuno ku Malawi, ndiyima ndi Amalawi, ndipo palibe kugwedezeka, palibe sozonyengeredwa kuti ati ndikaime ndale. Chifukwa chokayambira ndale sindikuchiona, popeza it is the same script yokuba basi kumangolowera ndalezo kuti muzibamo. Ulendo uno tikuchita ni monitor, ndipo tiauza Malawi kunena kuti so far malinga ndikafukufuku watu wa ifeyo Amalawi first, atsogoleri amene muti muavotere ndi awa. Ndipo tirengeza Amalawi, mundikhulupirire ineyo, tirengeza osafuna kumanamiza Amalawi, kumatengera Amalawi kuntuso, kumangoba ndalama osamafufuzana, kumangoba ndalama kumayikirana kumbuyo. Ndiye tumukomoka simunati tumukomoka. Ndipo tiri nanu amene akufuna kutuluka mu activism atuluke, amene mukufuna kulowa lowani, chifukwa Amalawi nthawi yonyengerera munthu tilibe. Ifeyo tiyeni tiyime pa chilungamo kuteteza dziko lathu. Ndati ndikulankhuleni pa chiweru mama wanga tuno, chifukwa taona kuti anthu alitola dzikoli kwambiri. Koma ayi ajaji akapindu, ayi wa the man, tikukunyadirani kwambiri. Ndipo ikuoneka kuti judicial system yathu ili bwino kwambiri, kuchokera wamkulu wa makhoti yonzika mandayo, kuchoka mwamba kufika pasi. Ndipo anthu atuluka thukuta, ndipo simunati kutuluka thukuta. Amanena kuti khosi wapazala anavumbulusa wapansindwe, nthawi zina phuma silabwino, nthawi zina kumafuna kuwatchera anzako nsampha umazikolapo wekha. Kwa amene amafuna kuti andichere ine, wagweramo yekha. Ine ndi mwana wopya. Akitivizimu maakitivisti aku Malawi okuba lero mayalukatu. This is Bon Kalindo.